like this now, I wish say as I dey waka for this road now, I fit see like 25 million naira. Jesus! Maybe armed robber go thief money, police come dey pursue them. They come drop the money, come roll, come enter gutter, and police no come see the money. Continue. Na im be say life don set for me be that. I go first invest in my girlfriend. She what? I go dash her 10 million naira for her upkeep this month. Jesus is Lord. Make she use the 10 million naira take enjoy herself to the fullest. Nothing do her. I go beg her say make she manage the money. Jesus! Then I go come use 14 million naira take invest for my future. Will you keep quiet? Yes na, because oyibo say, use what you have to get what you want. I go call all those money doublers wey no dey ever get office and signboard. Apostle, we hear of this. I go come tell them say I wan invest big money for their company. I go tell them say I wan invest 14 million naira. I go come collect their account number, come send the 14 million naira inside. Then I come dey wait for 28 million naira after 30 minutes. Chai! I go finally go use 900,000 naira take invest for my belle. Yes. Emmanuel, are you telling me the truth? I go buy better fish, 600,000. You know all those kind fish wey be say they dey cut cut their body. All those kind fish wey dey get tribal mark for body. Wey be say if they cut am, then they go come rub am oil, like all those kind people wey they don deliver for church with anointing oil. After that one, I go come stone stone am with better cabbage and Irish potatoes. They go come rub salt all over the body, make e come resemble Lot's wife. You be mumu. After that one, you think say you dey wise? I go come order for better goat meat pepper soup, 300,000 naira own. All those kind goat wey be say all those kind goat wey dey black like charcoal, wey be say they dey get thick thick voice like Burna Boy own. All those kind goat wey dey smell, but if they cook am, e come sweet, come fine like girl wey just finish makeup. If I finish, I go come wash am now. One kind cold Coca-Cola. Oh, then I come go house, come tell my family say God don bless us, make they rejoice. All of us go come happy. I come tell them say I see 100,000 naira for ground for one GRA. Jesus! Come celebrate am. Then my mother go come see me kneel down. I come kneel down. She come bless me. Look at you.